Et alors, mon chien va s'embêter tout seul. Bah oui. Il faudra bien trouver Un autre chien. Ça, c'est difficile. Qu'est-ce que c'est? C'est Monsieur le maire. Pourquoi? C'est son nom, ça, hibou. C'est méchant? Non, ça roupille tout le temps. Tu vas voir. Faut pas le tuer! Penses-tu? Ça sera même pas la peine, ça vit 100 ans.